Вӗсем тӑрӑшнипе Чӑваш Енре патриотла воспитани парассипе ҫыхӑннӑ саккуна ҫирӗплетнӗ. Ҫавра сӗтелсемпе тӗл пулусем йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче йӗркеленнӗ Ҫамрӑксен общество палати хӑйӗн ӗҫне пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ ертӳҫӗне суйларӗ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑксен тилхепине малалла кам тытса пырӗ? Кун пирки малалла. Ҫамрӑксен общество палатин пуҫлӑхӗн лавне чылай ҫул Станислав Трофимов туртса пынӑ. Хастар ертӳҫӗ ӗҫленӗ тапхӑрта парламент пайташӗсем Раҫҫей Федерацийӗн ҫамрӑксен политики ҫинчен калакан саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗннӗ тата ытти пархатарлӑ проекта пурнӑҫланӑ. Пирӗн ҫамрӑксен палата ҫулталӑк вӑхӑтӗнче Станислав Трофимов ертсе пынипе питӗ пысӑк ӗҫ турӗ. Эпир хатӗрлерӗмӗр закон о патриотическом воспитании Чувашской Республики. Ҫавӑн пек ирттеретпӗр круглый столсене, встречӑсене ирттертӗмӗр, виҫӗ заседание тухса пӑхрӑмӑр, 28 ыйту. Пирӗн плансенче Чӑваш Республикинче йӗркелеме кашни муниципальный округта ҫамрӑксен палатисене. Тӗл пулура ҫамрӑксен палатин ҫӗнӗ ертӳҫи пулма Андрей Шакулова суйларӗҫ. Вӑл яваплӑ та хастар пулнине унӑн ӗҫтешӗсем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Андрей ятарлӑ ҫар операцине те хутшӑннӑ, унта кӑтартнӑ паттӑрлӑхшӑн ӑна «За отвагу» медальпе чысланӑ. Пӗр ушкӑнра тӑрӑшса эпир Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсемшӗн чылай усӑллӑ ӗҫ тӑвӑпӑр, палӑртать Андрей. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.